Shalom. Horas ma banta haganupan. Kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sadari on ipungkah hita ma kebaktianta bani musim pandemi corona on, bani situasi on, hita boi pajumpah bohi martumpu ijon. Tarima kasih banggal do ihatahon hita hubani Tuhan Naibata. Kebaktianta minggu sadari on tanggal 5 bulan 7 2020, minggu paopathon dob Trinitas, model kebaktian model B, hata haporsayaonta Apostolikum. Jadi ase ihutkon hita ma marhitei slide na dong i depan on. Ai ma nini tugah-tugah pamungkah, sonari pungkah hita ma kebaktianta, jongjong ma huria. Undur ma huria, tangaronta hata pamungkah humbani porhangerta. Selamat hari Minggu ma hubani hita na markebaktian i gareja on sadari on. Sonai homa hubani haganup anggota kuria na berkebaktian i rumah via siaran langsung atap pe lewat format teks na dob ibagihon via WA hubani hita haganupan. Andohar siaran langsung on boi dear ijalo nasiam anggota huria i rumah. Na lang boi mandihuti siaran langsung, isiapkon hurianta do tata ibadah dalam format teks na domma das hubani hita haganupan. Tarpuji ma Tuhan, boi hita marminggu i garejanta sadari on, age pe lape boi haganupan. Andohar ma bani panorang na laho roh, boi riap hita haganupan marminggu ibagas garejanta on. Hubani hita haganupan na marminggu sadari on, bani minggu na lewat, domma ipadas hanami piga-piga tata cara beribadah bani sadari on. Arap uhurnami, idihuti hita tata cara beribadah ai, ase boi haganupan dear mardalan. Antara lain, mengikuti petunjuk dan arahan yang disampaikan oleh tim monitoring kita. Yang kedua, mengikuti petunjuk yang telah dibuat seperti simbol-simbol yang ada di gereja kita ini. Misalnya, tanda naik, tanda turun, pintu masuk, pintu keluar. Tetap menggunakan masker pada saat beribadah, kecuali yang melayani. Kemudian, yang keempat, mengikuti etika batuk dan bersin. Yang kelima, membersihkan tangan dengan mencuci tangan sebelum dan setelah kebaktian nanti. Semua kami perhatikan tadi telah melaksanakannya dengan baik. Kemudian, seperti kita lihat di bawah, dilakukan pengukuran suhu. Jika suhu kita di atas 37,5, akan dilakukan pengukuran dua kali dengan interval waktu 5 menit. Puji dan syukur, semuanya bisa mengikuti kebaktian pada pagi ini. Tidak ada suhunya yang lebih dari 37,5. Duduk pada tempat yang telah ditentukan. Semuanya sudah baik, sudah duduk pada tempat yang ditentukan. Tetap mengatur jarak seperti yang ada saat ini. Tentu juga nanti pada saat kita keluar dari ruangan ini, tetap mengatur jarak. Kemudian, mengikuti batas antrian yang telah ditetapkan. Kalau kita perhatikan di lantai kita ada tanda hitam, itu batas antrian kita pada saat kita berada di dalam gereja ini. Kemudian, pada saat kita mengantarkan persembahan nanti, paragenda akan menyampaikan firman Tuhan, yang bagian persembahan akan berdiri di depan, kemudian membukakan kotak persembahan. Setelah itu, kita berbaris satu baris. Kita mulai dari sebelah sini, satu baris, antri mengikuti batas yang telah ditentukan. Kemudian, persembahan yang biasanya merah, biru, dan hitam ini keliling, ini kita isi sekaligus pada saat maju ke depan. Jadi, disiapkan untuk empat kotak persembahan ini. Setelah itu, keluar dari kiri atau kanan, dekat pintu ada untuk membersihkan tangan setelah kita memasukkan persembahan. Jadi memang dibutuhkan kesabaran kita masing-masing untuk tetap memperhatikan jarak. Yang berikut sudah kita lakukan, masuk dari pintu depan, keluar bukan dari sini lagi, tetapi kita keluar dari pintu sebelah sini dan pintu di sebelah sana. Kemudian nanti pada saat doa berkat, yang berdiri di depan paragenda, pembawa pujian, singer dua orang, dan pelayan LCD. Itu yang berdiri di depan. Setelah selesai kebaktian, yang bertugas, yang melayani pada hari ini tetap berdiri di depan, semua yang bertugas berdiri di depan. Jemaat memberikan salam dengan tangan di dada. Jadi, karena pintu di depan itu nanti akan terkunci, semua wajib keluar dari pintu yang di sini atau yang di sini. Tentu nanti akan melewati yang melayani dan kita saling memberi salam sebagai pengganti jabat tangan. Jadi, kemudian kita langsung pulang, tidak berkumpul. Kalau kita lihat, ruang tempat kita berkumpul yang biasanya di depan itu, itu sudah ditutup meja. Artinya tidak diperkenankan berkumpul di wilayah tersebut. Yang berikut, tidak seperti biasanya, dalam masa new normal ini, gereja kita tidak menyediakan teh dan kopi. Jadi, begitu selesai, tidak ada teh dan kopi, kita bisa langsung pulang. Jadi, on ma na boi padas hanami bani na mamungkah kebaktianta panorang new normal on. Tuhan ma na mambere pasu-pasu hubani hita haganupan, anggo adong na hurang atap na lepak, hanami mangindo maaf, tarlobih hubani orang tua nami, pakon niombah nami, lansia pakon dakdanak, na lape boi mandihuti kebaktian i hurianta sadari on. Selamat mamuji Tuhan ma hubani hita haganupan. Tuhan na mamasu-masu. Tarima kasih. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Anjaha na laho salpu do dunia on ampa rosuh-rosuhni, tapi sihorjahon rosuh ni Naibata, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami sonari, mangkatahon tarima kasih, halani panramotionMu hubennami. Boi hanami pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubennami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu. Paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, ai na dihut do hanami parrupei bani siteanon ni sagala na porsaya hu Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei buku Haleluya nomor 348, ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, sitompa langit pakon tanoh on. Ham do harohan ni sagala pasu-pasu na gabe hagoluhannami. Ham do na mampargogohi, janah mangkasomani hanami bani horjanami ari-ari, mambahen boi in mambere buah bannami. Hape hotop do iparambur-ambur hanami pasu-pasu na bineremu in. Sinadongan, gogoh, ampa habotohannami, gati iparsoya-soya hanami, marhitei na lang ipakei hanami in, romban hubani hatamu, ampa bahen hasangaponmu. Lobih ni ai ope, gati in gabe dalannami manundalhon Ham. Mangelek ma nuan hanami hu Bamu, sasap Ham ma dousanami in. Holong ma ateimu, hasomani, janah pargogohi Ham ma hanami, laho mampargunahon haganup pasu-pasumu, romban hubani harosuh ni uhurmu, janah bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Sonai age bani goluhnami ari-ari, ase tongtong tarpuji goranmu marhiteihon ni goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. On do padan sibahenonku bani sidea, dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas atei-atei ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dousa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Pujionta use, Tuhan Naibata marhitei dodingta, Haleluya, nomor 384, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Malas uhur bani parjumpahanta na perdana bani kebaktian sadari on. Tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta, ai ma na parlobei, songon na dob ilaksana hita sonari, ai ma kebaktian Minggu pagi. Sore adong pe holi kebaktian, ai ma kelompok umur 40 tahun hu toruh. Jadi tonggohon hita tongtong, ase boi kebaktianta mardalan ibagas na dear. Na paduahon, ari Minggu on, irencanahon hita do ipamasa horja banggal na mapansing. Jadi, persiaphon hita hadirionta. Sonai homa hubani orang tua nami na i rumah, ase tongtong mempersiapkon diri, na holi teknis ni, ipatugahkan nami pe hubani orang tua atap hasoman nami na horja banggal i rumah, ase boi holi terlaksana homa songon na ilaksanahon hita i gareja on. Ari Minggu on homa irencanahon hita do, ai ma pangapohon hubani keluarga na tinading ni Bapak Idris. Ai ma Inang Erda Manik, keluarga Samas Marlon Sumbayak, pakon keluarga Lambok Siregar. On pe tetap do hita mengikuti protokol kesehatan, songon na piga-piga hali ipadas pimpinan majelis, naha holi parhundul ijon, sonai pakon hita kuria na mangindihuti pangapohon ai. Na parpudi, hubani nasiam na marulang tahun bani minggu on, selamat ulang tahun ma hubani nasiam. Tuhan ma na masu-masu, na bere tongtong hasehaton, sonai homa malas ni uhur. Humbani haganup kuria, majelis, sonai homa pimpinan majelis. Ai ma tingting banta minggu on, tarima kasih, tarpuji ma Tuhan. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 381, ayat 1 tambah 3. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Shalom banta ganupan. Hita ganupan hinaholongan ni Tuhanta, ambilan bani mingguta sadari on, ai ma humbani buku 1 Musa, bindu 12, ayat 1 das hubani ayat 9. Idilo Naibata si Abram. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu ampa hun rumah ni bapamu, hu tanoh sipatuduhkononku hubam. Hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal, hupasu-pasu pe ho, anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. Pasu-pasuonku do na mamasu-masu ho, anjaha papaanku na mapai ho. Dapotan pasu-pasu ma marhitei ho haganup bangsa na i tanoh on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na hinatahon ni Jahowa bani, bungkas ma homa si Lot rap pakonsi. Marumur 75 tahun do si Abram, sanggah na bingkat ai ia hun Haran. Iboan si Abram ma si Sarai parinangonni ai, pakon si Lot anak ni saninani ai, ampa sagala arta-arta na sinarini, ronsi halak na binolini i Haran. Jadi misir ma sidea hu tanoh Kanaan. Dob das sidea i tanoh Kanaan, ibontas si Abram ma tanoh ai das hu ianan ni si Sikim, das ronsi tombak Mamre. Bani panorang ia, domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram, nini ma: Hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, na patalar dirini hubani. Hunjai bungkas ma ia hu pardolokan hampit hapoltakan ni Betel, ampa hapoltakan ni huta ai. Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Jahowa. Dob ai bungkas ma use si Abram laho dompak dangsina. Amen. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hampir ma 4 bulan tene, ya, hita lang i gareja on, tapi puji Tuhan, lang hape lang-lang hita mamuji Tuhanta. Age marhiteihon ni, ya, rekaman, ya, pakon ni age marhiteihon ni tata ibadah. Tontu patut do hita mangkatahon tarima kasih ma hubani Tuhan, halani pori nongkan ipairing hita, aha na ihorjahon ni si Abram. Domma hubani pandiloon ni Naibata hubani, ternyata banyak tantangan, banyak persoalan yang harus dia hadapi. Tapi sada hal na ipataridahkon ijai, lang hape lang-lang ia pajumpa pakon ni Tuhan, janah lang hape homa gabe lang-lang atap pe mambahen alasan ia untuk tidak mau mendengarkan atap pe manangihon dilo-dilo ni Tuhan Jahowa. Se puji Tuhan ma, mamungkah sadari on, tontu harapanta, ya, torus ma holi, artinya, ya, age pe situasi, ya, tidak mendukung, tapi kita yakin dan percaya, ipungkah hita on, domma in hubani ketaatanta homa, ya, bani aturan atap pe, ya, protokol kesehatan, gabe boi hita, ya, mangahapkon pambahenan ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Na do age hubani nasiam orang tua nami, orang tua nami na lansia, na maningon homa beribadah i rumah, tapi sada hal na pasti, Tuhan juga, ya, hadir i tongah-tongah ni nasiam age pe nasiam i rumah do beribadah, nai homa age niombah sikolah minggu. Sahali nari, gabe tiruon, janah barangkali kita katakan di luar logika do aha na binahen ni Abraham tene, domu hubani pandiloon ni Naibata hubani, tapi lang homa langlang ia mamuji atap pe mambalosi Tuhan in. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, domu hubani teks ni ambilanta on, on ma na gabe pamungkah tene parjongjong ni bangsa Israel. Jadi Abram, songon na gati itangar hita janah ibotoh hita, ia ma na gabe bapa leluhur ni bangsa Israel. Dihut bani teksta on, bahwa huta hatubuhanni ai ma Ur na i Kasdim, basa hita ibani ayat 1 hu 11, janah menurut penggalian ni arkeologi, Ur Kasdim na hinan, ai ma sonari wilayah Iran. Ya, ai ma menurut penggalian tene. Jadi hita haganupan, Naibata mandilo Abraham, atap pe Abram, ase bungkas hun tanoh hagodanganni. Ya, dihut bani teksta on tene. Humbani diha-dihani, ampa hun rumah ni bapani, manuju tanoh atap pe wilayah na baru, na sihol ipatuduh Jahowa hubani. Ya, artini, lang isobut Naibata ke mana tempat yang mau dia tuju. Lang ipatugah. Tapi hatahon, tadingkon ma hutamu, tadingkon huta hagodanganmu, bapamu, diha-dihamu, hu tanoh na sihol patugahonku bam. Jadi hita haganupan, tontu secara logika, i tongah-tongah ni goluh on, tidak mungkin kita mengerjakan sesuatu yang tidak jelas. Tontu anggo hubungan ni hita sama jolma, dear do ai. Artinya, ketika seseorang menyuruh kita, atap pe sanggah sasahalak misalni mandilo hita, tontu anggo lang jelas do arah pakon ni tujuanni, wajar saja ketika kita mengelak. Tapi na sihol isobut teks ni ambilanta on, halani Naibata do na mandilo si Abraham bungkas. Luar ia hun huta hagodanganni, manadingkon hatubuhanni, diha-dihani, pakon ni age ia keluargani. Lang ai ibaenni gabe alasan. Artini ai, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo domma Naibata na mandilo, tontu jelas do tujuan na sihol bereon ni Naibata hu tongah-tongah ni goluhta on, songon na domma ijanjihonni homa age hubani Abraham bani panorang ai. Anggo idah hita homa humbani teksta on, anggo humbani umur, sanggah na idilo Tuhan Naibata si Abraham, domma 75 tahun. Artinya hun segi umur, ya mulai ma matua. Dob ai sada nari homa, domma ia marrumah tangga, parinangonni si Sarai, lape homa dapotan tuah, lang homa ai ibaen ni alasan. Ya, age pe na secara hajolmaon boi do ai. Halani Tuhan do na manjanjihon, tapi lape ijaloni. Boi do namin ai alasan, ase lang ia mambalosi Tuhan, halani memang lang jelas, ya, aha na sinobut ni Tuhan hubani, tapi halani Tuhan do na mandilosi, halani Tuhan do na marsuruhsi, dob ni memang ketika Tuhan memanggil, sanggah na idilo ia, dob ni ibalosini do. Sahali nari, tujuan ni Naibata mandilo si Abraham, isobut bani teksta on, ai ma, ase gabe sada bangsa na banggal ia, janah gabe pasu-pasu. Janah Abraham pakon ginomparni, ai ma holi na pabanggalhon goran ni Naibata bani ganup bangsa na i tanoh on. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, mangihutkon teks ni ambilan on, adong piga-piga pesan rohani na sihol ipaondos hubanta. Na parlobei, idilo Naibata hita on, ase gabe pasu-pasu. Pandiloon ni Naibata hubani si Abraham, sedo na lang martujuan atap boi hatahonon, sedo asal dilo-dilo Tuhan hubani. Tapi tujuan utama ni Naibata mandilosi ai ma, ase gabe pasu-pasu ia bani jolma simbue. Janah na patut gabe susian homa age banta, termasuk ma hita selaku, ya kita katakanlah siparhorja, ya siparugas, ronsi age kuria ni Tuhan in. Ase, ya ulang namin hita mambaen alasan, atap pe lang sirsir, tidak mau mendengarkan panggilan Tuhan, atap pe lang ra mamparimbagaskon ampa mangkorjahon pandiloon ni Tuhan in, halani sahali nari ketika Tuhan memanggil, na pasti memang kehidupan pasti Dia janjikan. Kuria ni Tuhanta, domu hubani na sinobut ronsi age na nialami ni si Abraham bani teks ni ambilanta on, mintor hobas do ia, mintor dirgas do homa ia, janah podas do homa ia mangkorjahon parentah ampa dilo-dilo ni Tuhan hubani, songon na isobut bani ayat 4 ai tene. Jadi bungkas ma si Abram, songon na hinatahon ni Jahowa bani. Ase hita pe, kuria ni Tuhanta, hobas be ma hita mangkorjahon pandiloon ni Tuhan. Anggo domma hita gabe halak Kristen, anggo domma hita gabe susian ni Tuhan Jesus, ihobaskon hita ma mangkorjahon dilo-dilo ni Tuhan, dalam arti manghobaskon ronsi age mangkorjahon haganupan na madear, ase marhiteihon ni ai gabe pasu-pasu hita, marhiteihon ni goluhta gabe pasu-pasu homa hita, age marhiteihon ni horja pangidangionta. Dob ai na paduahon, mangkorjahon ampa manghobaskon hata ni Tuhan rap pakon keluarganta. Sahali nari, manghobaskon ampa mangkorjahon hata ni Tuhan rap pakon keluarganta. Bani teksta on, sanggah na borhat si Abraham, tapi si Abram bani na mansuhuni, bani na mambalosi doli-doli ni Tuhan, seng pitah ia na borhat. Lang pitah si Abram na borhat, age pe ia do na manjalo hata dilo-dilo ai humbani Tuhan Naibata. Tapi dihut do sinrumahni, atap pe istrini, ai ma si Sarai. Sonai age si Lot, anak ni saninani na margoran si Haran. Riap do sidea secara keluarga na pajongjongkon hata ni Tuhan. Rap do sidea bertumbuh bersama ibagas Tuhan. Janah rap do homa sidea gabe pasu-pasu bani buei jolma. Tontu boi do homa bandingkon hita on bani pengakuan na sinobut ni Josua ai tene. Tapi anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosan nami. Artinya, keluarga ni sidea sirsir mambalosi Tuhan, dob ni memang gabe pasu-pasu homa bani buei jolma. Josua pakon hasomanni sarumah membangun pondasi na gogoh pitah ibagas Tuhan. Lang adong pondasi na legan, tapi pitah Tuhan do, songon na ihorjahon ni Abram homa bani teks ni ambilanta on. Jadi pesan rohani on ma na ipaondos teksta on hubanta, ase hita sebagai na dob ipasada Tuhan in, porlu tong secara bersama-sama manghobaskon pakon mangkorjahon hata ni Tuhan. Jadi bani piga-piga bulan on, lang i gereja on hita beribadah. Partonggoan pe lang i rumah-rumah. Tontu gabe refleksi ma homa ai, gabe perenungan. Naha nani, au pakon keluargaku pakon hasomanku sarumah, marminggu do hanami i rumah, age pe ia marhiteihon ni rekaman, sanggah partonggoan age marhiteihon ni teks, naha nani. Dihut do au partonggoan i tongah-tongah ni keluarga, ronsi age marhiteihon ni renungan keluarga. Naha nani, haganup do keluarga parsimada bani ibadah atap pe bani pamujion dompak Tuhan ai. Jadi tiruan domma ibere Abraham, domma ibere Josua homa, bahwa ia pakon haganupan pangisi ni rumahni sidea totap pajongjongkon rumahni, pajongjongkon iananni gabe ianan laho marsombah hubani Tuhan. Dobni memang gabe riap do keluarga ai mengalami pertumbuhan ibagas Tuhan. Dob ai na patoluhon, pajongjongkon hata ni Tuhan na toguh atap pe na koskos bani pargoluhanta. Ai boi basa hita humbani ayat 6 das hubani ayat 9, na ijai patuduhkon si Abraham do sonaha ibagas hadirionni, naha bagas ni uhurni ia pajongjongkon ianan na boi pajumpah pakon ni Tuhan in. Dong do dua hali bani teks ni ambilanta on, Abram pajongjongkon anjap-anjap bani Jahowa. Na parlobei songon na sinobut bani ayat 7 tene, ipajongjong si Abram do sada anjap-anjap bani Jahowa, dob ai bani na paduahon, ayat 8, i Betel ipauli si Abram do sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Jahowa. Naida humbani hatorangan teks on, si Abram doras tumang do uhurni na laho pajongjongkon hata ni Tuhan. Doras do uhurni pajumpah pakon ni Tuhan, ase baenni do na gabe tanda. Na gabe tanda hataridahon ni parjumpahanni pakon ni Tuhan in. Ase marhiteihon ni ai, lambin jonam ma homa age hata ni Tuhan ibagas hadirionta, songon Abraham, atap pe si Abram ai, na domma mangahapkon banggal ni idop ni uhur ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhti, tontu hita on pe, gabe bani masa ya pandemi COVID-19, masa ya PSBB transisi, tapi istilah masuki new normal. Mari juga kita lihat ini sebagai cara Tuhan. Sejauh mana kita meyakini bahwa Tuhan sudah menetapkan hal yang terbaik i tongah-tongah ni goluhta on, age pe situasi na sulit do na idompakkon hita. Abram lang mangidah aha na sihol masa ke depan. Ronsi hita on pe lape botoh hita, na idah hita sonari ai ma bahasa buei korban. Ya. Banyak yang kena dampak. Domma buei na terinfeksi atap pe na positif. Domma buei homa na marujung goluh. Janah ibalik ni ai, buei do homa age na malum atap pe na sehat. Tapi hata ni Tuhanta laho mangkatahon ma i tongah-tongah ni goluhta on. Pori masa pe na masa i tongah-tongah ni goluhta on, bani masa pandemi COVID-19 on. Tontu ulang namin ai na gabe fokus ibagas pikiranta, tapi totap ma hita fokus bani hata ni Tuhan, bani janji ni Tuhan na sihol mamberehon na terbaik ibagas pardalanan ni goluhta on. Janah ai do na ialami ni age Abram bani panorang ai. Jadi mari kita yakini, ya, amingkon hita i tongah-tongah ni goluhta on. Masa pe na masa, tapi anggo Tuhan totap do riap pakon hita. Amen. Ya. Masa pe na masa. Jadi ulang iholsohkon. Dia godino sonari kan, mungkin hita pe pribadi, andigan do Tuhan marujung, andigan do selesai Tuhan na masa on. Kita tidak tahu kapan ini berakhir. Nah, ai do na porlu podas salose, atap totap hita ibagas Tuhan. Jadi anggo Abraham tidak mempersoalkan berapa jauh yang harus dia jalani. Huta ja na laho ituju, lang pala ipikirini ai. Tapi sada hal bani, karena Tuhan yang memanggil, halani Tuhan do na manjanjihon, bahasa bahenonni do ia gabe pasu-pasu, gabe bangsa na banggal. Ya, age pe secara logika, naha do bangsa na banggal tene. Lo do marrumah tangga lape dong niombah. Itu janji Tuhan. Saya akan memberikan keturunan ini kan. Lape adong homa. Tapi hita haganupan sahali nari, di balik ni haganupan na masa i tongah-tongah ni dunia on, age na masa i tongah-tongah ni negaranta on, mari kita yakini ibagas hadirionta, ibagas haporsayaonta, bahasa Tuhan selalu menjanjikan yang terbaik ibagas pardalanan ni goluhta. Malah huboto da hita na beribadah on. Halo. Nah, adong do hita curiga bani sampingta. Ada do me PSBB da kan ai do, jarak minimal 1 meter. Ya sudah, sah-sah saja. Anggap ham ma pergumulanmu na beribadah on. Tapi naha, ai do lala pergumulhon ham? Atap adong do cara na baru? Atap adong do tubuh ibagas uhur pakon di pikiran? Ase boi magou haganupan ai, tontu maningon totap marondos hubani Tuhan. Jadi lang pitah halani jarak da. Alo ge be ham 5 meter, alo anggo mabiar do ham, lalap do mabiar. Ya, age be ham 5 meter, anggo lalap do ham mabiar, mabiar do ham torus. Lak boto nongkan ai dok hita na sitangan na piga hali kan? Ya, ya tidak salah. Ya, tapi ai ma. Halani na laho itujui hita on patar, lape jelas da patar naha da. Nah, ise na boto jelas. Hape sungkun nasiam. Dong hita na boi mamastihon. Bulan 8 salose ma, bulan 9 salose ma, atap 10 salose ma, lape na boto. Bahkan ongga de hita bani masa transisi na mabiar tene 2 minggu, alo anggo ai pe de idah hita tiap hari, ra do stres. 46, kan, 46.000. Pai turidah homa patarni, 50.000. 57, turun otik, 57 sekian. Dob ai pintor naik use. Artini hita ganupan, anggo ai do lalap idah hita, kita anggap itu sebagai masalah. Anggo lalap do persoalan ai idah hita, tontu boi do ai mambaen hita homa gabe lemah i tongah-tongah ni goluh on. Dob ni memang gabe lang kuat hita. Ulang-ulang holi, halani biarta ai do mambaen hita homa gabe, ya, gabe boritan. Tapi sahali nari, dong hubani pengalaman ni si Abram ketika dia dipanggil oleh Tuhan. Mari kita juga belajar dan selalu belajar, dan kita fokus tetap kepada firman Tuhan. Bahasa Tuhanta totap do mambobai hita humbani ianan na tang sidearan. Dob ai na mangihut, dong hubani goran ni mingguta, ya, gabe pasu-pasu ibagas keberagaman, cara i tongah-tongah ni age negaranta on, ya, domma iamingkon hita Bhinneka Tunggal Ika tene, berbeda-beda tetapi satu juga. Tontu na parlobei i tongah-tongah ni hita selaku, ya, na sahaporsayaon, ya, mari kita tetap juga, ya, saling menerima, ya, na sada dompak na legan. Tontu anggo perluas hita ai, age tongah-tongah ni negaranta on, mari kita juga kembali kepada teks kita. Pandiloon ni Naibata bani si Abraham, nai do homa pandiloon ni age hubanta. I tongah-tongah ni huta Kanaan ai, anggo ijai da majangin do, na lang martuhan do jolma ijai, tapi hujai do si Abram idilo Naibata, ase gabe pasu-pasu, janah ijai do homa ia marbanggal, janah ijai do homa ia boi menikmati kehidupan. Tontu hita pe i tongah-tongah ni negaranta on, ibagas keberagaman on, naha do hita ase boi gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni negara on. Ya, lang pala batu pikir hita metode. Anggo domma hita pambalosi bani Tuhan, anggo domma hita setia bani Tuhan, anggo domma totap hita orop pakon ni Tuhan in, ijai do holi Tuhan homa mamasu-masu hita, gabe dihut tarpasu-pasu homa age bangsa pakon ni negaranta on, janah lambin buei ni halak na porsaya. Jadi saya ada tidak hanya untuk orang Kristen. Anggo pitah ai tumang do, tontu gagal do au ipake Tuhan na gabe alatni laho pararatkon, laho pabanggalhon hatani, songon na domma ihatahonni age hubani si Abram bani panorang ai. Si Abram idilo ia hu tongah-tongah ni bangsa na legan, hu tongah-tongah ni ragam ni na masa, tapi ijai do ia ipasu-pasu Tuhan, gabe marbanggal, janah gabe berkat homa ia age i tongah-tongah ni tanoh na itujuni bani panorang ai, ai ma i huta Kanaan. Sian dohar ma, marhiteihon ni hata ni Tuhanta, na ondos banta bani minggunta sadari on, lambin margogoh ma hita mandalani goluh on, ketika kita khawatir, ketika kita menghadapi bage-bage ni persoalan ibagas pardalanan ni goluhta, tarlobih bani masa ia virus ia corona on, mari kita tetap fokus pada firman Tuhan. Ase hatahonon ma ai, porini pe ibaen hita tata ibadah ai, ya. Inuhur ibagas na marhabiaran bani Tuhan, ya marilah kita kerjakan. Halani lang hita roh hu rumah ni Tuhanta, tapi kita yakin bahwa Tuhan juga tetap datang di tengah-tengah rumah kita masing-masing. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, domma ondos hatamu i tongah-tongah nami bani panorang on. Urupi Ham ma hanami Tuhan, ase totap hanami ra manangihon hatamu, manangihon pandiloonmu hubannami. Halani in do Tuhan, na boi manjanjihon hagoluhan, janah in do homa Tuhan na mambere gogoh ronsi age toguh ni haporsayaon hubannami. Terlebih Tuhan, bani masa pandemi COVID-19 on, lape botoh hanami Tuhan aha na masa ke depan, domu bani haganupan in. Tapi yakin janah porsaya do hanami Tuhan, anggo marhasoman pakon ni Ham, anggo ra hanami manangihon Ham marhiteihon ni hatamu in, ijai do tongon jumpah hanami jawaban, janah yakin do hanami Tuhan, na tongtong do ihasomani, iurupi Ham hanami on, ibere Ham do Tuhan pertolongan hubannami, sesuai pakon ni haganupan janjimu hubani na porsaya Bamu. Tarima kasih ma Tuhan, sai margogoh ma hanami hajongkon lobian ni ari, ibagas na mandalani pargoluhan on, age pe buei do persoalan na ihadapi hanami. Ham Bapa na i surga, bani panorang on sara hutonggo hanami, piga-piga humbani hasoman nami, na lang boi riap pakon hanami beribadah i gareja on, halani na hurang sehat, halani galek ni parangkulaon. Itonggo hanami Tuhan, niombani juak-juakmu, niombani samas nami, samas Sardiolman Purba, na bani panorang on ale Tuhan, irawat ope nuan i rumah sakit, halani demam berdarah. Pos do uhur nami ale Tuhan, marhiteihon ni perawatan ni rumah sakit in, jumpahan hamalumon ma niombah nami in. Itonggo hanami homa ale Tuhan, age inang hinaholongan ni uhur nami, Ompung Putri boru Damanik, na bani panorang on homa ale Tuhan, ibagas na hurang sehat, ibagas perawatan i rumah. Tongtong bere Ham Tuhan gogoh hubani, tongtong homa bere Ham semangat Tuhan, ase marhiteihon ni tambar na ikonsumsini pe, ronsi panganon pakon siinumon, mangkorhon gogoh ronsi age kesehatan in hubani. Itonggo hanami homa ale Tuhan, orang tua bapa hinaholongan ni uhur nami, Bapa Joner Girsang, na jai tongon Tuhan bani panorang na salpu, hurang sehat ia Tuhan, susah ia modom ibagas na piga-piga dokah on. Halani ai Tuhan, tonggo nami hu Bamu, songon pangakuanni, age pe domma hu rumah sakit ia lang adong na borit ibagas parangkulaonni, tapi yakin do hanami Tuhan, marhasoman pakon ni Ham, tongtong do ibere Ham gogoh, tarlobih Tuhan torang ni uhur pakon ni pingkiran, ase jongkon lobian ni ari Tuhan, tongtong ibagas malas ni uhur ia mandompakkon pargoluhan on. Tonggo hanami homa ale Tuhan, age inang hinaholongan ni uhur nami, inang Lukertina boru Girsang, na bani panorang on Tuhan totap homa ibagas perawatan ope, tongtong ma Ham marpasu-pasu. Sarus Tuhan tonggo hanami homa, age haganupan orang tua nami na lansia, pakon ni age niombah nami sikolah minggu na beribadah i rumah, ase tongtong ma Ham ale Tuhan, na riap pakon ni sidea, tongtong homa iahapkon sidea Tuhan kehadiran-Mu marhiteihon ni ibadah i rumah ni sidea be. Tarpuji ma Ham. On ma tonggo pakon pangindoan nami, ipadas hanami hu Bamu Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Paima ijalo hita pasu-pasu humbani Tuhan, jalo hita ma barita pengutusan humbani Tuhan Naibata. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Hundul ma kuria, selamat hari Minggu banta ganupan. Tarpuji ma Tuhan, boi dear ibadahta sadari on. Tarima kasih hubani nasiam haganup anggota ni huria, benar-benar mengikuti tata cara beribadah yang telah kita tetapkan sama-sama. Luar biasa ibadah kita pada hari ini, begitu hening, begitu tertib, dan sangat homi. Itu semua karena kita sama-sama ingin beribadah pada hari ini. Tentu pada kesempatan ini kami PHMJ mengucapkan terima kasih banyak kepada semua anggota jemaat yang hadir pada saat ini, terlebih juga kepada anggota jemaat kita yang beribadah di rumah. Harapan kita, hal ini tidak berlangsung lama, karena kami juga ingin semua jemaat, baik lansia dan anak-anak, kita bisa bersama-sama di gereja ini. Kita doakan semoga semuanya bisa berjalan dengan baik. Pada kesempatan ini juga kami berterima kasih kepada sarana dan prasarana yang dalam masa PSBB ini telah mengerjakan beberapa hal yang mungkin tidak dapat kita lihat, tetapi dapat kita rasakan pada hari ini. Demikian juga kepada seksi pemuda, anggota bapa dan anggota wanita yang sama-sama kita mempersiapkan hal-hal yang berhubungan dengan ibadah kita, khususnya ibadah perdana ini. Dan kepada tim monitoring yang telah melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya sebelum dan pada hari ini, kami juga mengucapkan terima kasih. Kepada pengurus dan seksi sekolah minggu juga yang tetap setia melayani melalui YouTube, kami juga sampaikan apresiasi dan ucapan terima kasih. Secara khusus kepada tim multimedia, Bapak Denis, Jessica, Sopi, dan Dodo yang 3 hari berturut-turut di gereja ini untuk mempersiapkan live streaming. Semoga anggota jemaat kita yang di rumah dapat melihatnya dengan baik. Kalaupun terputus-putus, bukan kesalahan mereka, tetapi mungkin sinyal yang kurang baik. Semoga tim multimedia ini tetap bisa aktif menayangkan kebaktian kita selama masa PSBB ini. Saudara-saudara terkasih, kabar gembira bagi kita bahwa pengadaan untuk ruang sekolah minggu kita itu sudah kita bayarkan, tetapi belum selesai semuanya. Kita masih membutuhkan dana untuk pelunasannya. Sehubungan dengan hal tersebut, kami mengharapkan kepada anggota jemaat semuanya untuk melunasi janji iman kita, kemudian untuk memberikan pinjaman sementara supaya bisa kita lunasi segera. Dana yang sudah kita serahkan besarnya hingga saat ini 775 juta. Kita masih membutuhkan dana untuk merenovasi dan mengurus dokumen-dokumen gereja kita. Total yang kita butuhkan itu Jadi, hingga saat ini kita masih membutuhkan dana kurang lebih 125 juta lagi untuk renovasi dan balik nama nantinya. Jadi harapan kami kepada kita semua, kita bisa saling mendukung untuk tahap pelunasannya. Kemudian, minggu depan juga tentu kami mengharapkan pengurus sektor untuk tetap melakukan pendataan kehadiran kita di gereja ini, supaya kita sama-sama bisa mempersiapkan fasilitas yang berhubungan dengan ibadah kita. Pada hari ini, 70 orang, itu data yang kami terima, sehingga kita tidak mempersiapkan aula di bawah. Tetapi kalau nanti hasil data kita lebih dari 80 orang, kami tentu akan mempersiapkan LCD proyektor di bawah. Jadi mohon partisipasi anggota jemaat untuk mengikuti permintaan pengurus sektor dalam hal pendataan. Kemudian, untuk yang menghitung galangan, biasanya kita secara sukacita hadir di belakang untuk menghitung galangan. Tetapi untuk saat ini terbatas untuk yang menghitung. Jadi nanti kami harapkan bantuan dari yang pertama panggalang sendiri, yang kedua Bapak Sintua Jasirman Simarmata, yang ketiga Bapak Samas Roinson Tondang, yang keempat Bapak Samas Sondang Damanik untuk membantu menghitung galangan, tentu didampingi oleh bendahara jemaat kita. Jadi sekali lagi, terima kasih kepada kita semua, tetap jaga jarak, tetap menggunakan masker, tidak berkumpul di depan, tidak berpelukan, dan tidak salaman. Sebelum kita pulang nanti, yang melayani semua berdiri di depan, yang lima, enam orang tadi, dan kita keluar dari pintu sebelah sini, karena datangnya dari sini nanti, satu baris tetap, ya, tidak banyak tidaknya ya, tidak berkumpul di depan. Jadi setelah kita salam, kita pulang ke rumah masing-masing. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Dan yang terakhir, terima kasih buat Bapak Pendeta kita yang melayani dalam LCD proyektor, Bapak Raymond ya, hampir nggak kenal jadinya. Kemudian Samas Ramena, kemudian tim singer, dan organis kita yang selalu setia di dalam versi YouTube. Kalau ada yang kurang, kami mohon masukan dan saran dari kita semua untuk minggu depan, bisa melalui pengurus sektor, bisa melalui kami, untuk sama-sama kita sempurnakan ibadah kita ini menjadi lebih baik. Tuhan Yesus memberkati kita. Terima kasih. ada tambahan untuk kita semua, mohon disampaikan kepada anak-anak kita, saudara-saudara kita, bahwa nanti jam 4 sore kita ada kebaktian yang kedua dan juga persiapan diri kita untuk minggu depan kita rencanakan ada HBN. Terima kasih.